Salut, bah c'est Grenaz. Je suis en train de dessoucher toujours ma racine de lilas parce que j'ai pas encore de tracteur ni de palan pour retirer ça, donc du coup on fait ça à la main. C'est un peu long parce qu'elle est assez énorme, mais du coup on récupère plein de cailloux autour. De toute façon j'ai des cailloux partout sur le terrain, il n'y a rien de magique à ça. Et du coup je voulais essayer de faire avec les chutes de la mare, avec le géotextile et la bâche PDM. Je voulais faire une espèce de drain en fait c'est plus un drain d'irrigation qu'un drain pour drainer plus que ça. L'idée c'est quoi? C'est d'avoir un côté vertical de ce côté-là et un côté en biais de ce côté-là. Donc on va le remplir de cailloux à la surface et du coup on arrosera directement là-dedans pour que ça aille en profondeur pour arroser cette bande-là qui est le long. Donc je vais en faire une cette année là pour tester un peu, voir comment ça arrose et si par exemple ce côté-là de la bande est mieux arrosé que l'autre côté quoi. Voilà. Ou alors qu'une autre bande. Mais l'idée c'est c'est d'essayer de pouvoir optimiser un peu l'arrosage d'une bande pour que ce soit efficace et en profondeur pour que la racine aille chercher bien comme il faut. Allez, je vous tiens au courant quand ça avance. Donc là j'ai fait le trou en forme de L là. Ensuite j'ai posé la bâche, là je vais la découper, enfin le géotextile. Ensuite je vais faire pareil pour la bâche, mais la bâche je vais la mettre que sur la phase pente, en pente, pas sur la phase verticale. L'idée c'est que ça coule le long de la bâche et que ça rentre là-dedans, donc je vais pas mettre de bâche par-dessus celle-là. Voilà. Ok, donc là c'est pris de l'autre côté. Donc j'ai posé la bâche et j'ai commencé à mettre quelques petits cailloux. C'est juste pour que vous compreniez bien ce que j'essaye de faire. Alors je sais pas ce que ça donnera, je sais pas si certains ont essayé. Je sais pas si l'idée est bonne. Voilà, je fais des essais, c'est ce qu'il faut faire au jardin, donc j'en fais. Voilà, bah écoutez, j'ai plus qu'à remplir de cailloux, à couper la bâche proprement sur le bord pour pas qu'on marche trop dessus. Et puis voilà, on verra le résultat. Allez, je vous tiens au courant. Donc c'est le résultat, j'ai fait ce que j'avais dit, donc le drain est pris, il n'y a plus qu'à arroser, donc normalement ça descendra du coup l'eau à 10-15 cm sous la surface, donc on va arroser. Voilà, j'en mets un deuxième et puis normalement ça aura arrosé la bande qui est à côté. Bon, bien sûr, j'arroserai peut-être en face quand même, histoire de voir la différence, mais l'idée c'est que j'arrose plus les trois de ce côté-là pour voir un peu ce que ça donne. Allez. Alors, au-delà de la souche et du drain, je voudrais vous montrer un petit état du jardin vite fait. Déjà de la mare, le niveau d'eau est bien bas. Voilà, donc on a déjà perdu 10, 15 20 bons centimètres par rapport à ce qu'on avait rempli. Bon, après on arrose avec, mais il y a l'évaporation aussi, donc il n'a pas plu depuis un moment maintenant. Et puis au-delà de ça, le jardin est bien sec, quoi. Si vous regardez, là c'est plus jaune que vert à beaucoup d'endroits. Si je vous montre la petite prairie derrière le jardin, là où on a attendu ou que c'est pas trop arboré, enfin vert quoi, à la base, du coup c'est très sec quoi. Donc là j'essaye l'Oya du pauvre avec juste une petite confiture et une bouteille avec le bas coupé pour arroser mon lilas. Non, pas mon lilas, mon figuier. Je vais y arriver, je suis fatigué. Voilà, donc sinon par contre là où c'est encore un peu vert, c'est là où il y a beaucoup où on a laissé les herbes hautes quoi, c'est-à-dire que au-delà du fait de gagner du temps sur la coupe, on a encore du vert là où les herbes sont hautes, ça permet de conserver l'humidité. Voilà, donc je referai sûrement un tour après la pluie, parce que du coup cette fin de semaine il prévoit de la pluie tout le long du week-end pour voir un peu la différence avec avant-après par rapport au jardin qui devrait reprendre quelques couleurs. Allez, à plus, tchou-tchou.